Þarna er það enn eitt glæsilega sigur hjá okkur á erfiðum útivelli. Þetta lítur að vera, þú lítur að vera sáttum með eitthvað gengi eins og það núna. Já, já, klárlega. Nákvæmlega svo þú sagðir þetta ég var raunar hrættir fyrir hennar leik. Mér var að sjá síðustu þráleiki hjá Leikni. Með gríðarlega gott lið og vel skipulagir og hafa verið að spila virkilega vel síðustu leiki. Stóðu sér vel á móti Stjörnunni bikarnum. Stóðu sér vel á móti FH og unnur sangirna sér á móti Víking. Og það svona, var ég bara virkilega ánægð með mannskapin í dag. Við gáum lítið að færum á okkur og sköpuðum töluvert að færum í seinni hálfleik. Kannski líka, þá voru þeir kannski aðeins færðin að lýjast. Þeir náttúrulega tóku leik í meðri viku þar sem ég gat gefið ansi mörgum frí. Og ég held að það hafi kannski líka hjálpa svolítið til undir restina. En svona heilt yfir ég bara virkilega sáttu við leik minna manna. Mér fannst við verjast vel og eins og ég segi, ég fengum ekki mikið að þeir fengu ekki mikið að færum, þegar svo ég muni. Verða að spyrja þessu Höskuldur, svona, já, bara heilt yfir í leiknum, þvílík ok frá honum endalaust, þú hlýtur að vera sáttu með hans störf, eins og hann búin að standa sig. Já, já, hann, svona heilt yfir, þá erum við með virkilega góðan óp og svo alltaf eitthvað sem stígur upp. Nú það Höskuldur kannski sem hann að taka mikið skref fram á því. Ég bara frábært drengur, bæði inn af alla sem undan. Og með rosalega metna og alltaf tilbúin að æfa og þá uppskera menn eftir því. Þið að stempla ykkur rækilegin í toparatuna, það alltaf að vera þetta? Já, ég ætla að mótið nú rétt að við erum komast á dreifjung en auðvitað er alltaf gaman þar og vonandi getum við að haldið þessu eftir það næsti leikur verður erfur, það er hver einasti leikur sem deildir erfur og við þurfum að halda okkur á jörðinni. Það er langt frá því að vera eitthvað búið, við erum að vinna eitt eða neitt hingað til.